2023 abaha apharman HSLC mate High School Leaving Certificate asatlang pini pen chengpontanglo. Karbi Anglong arlo prekjam a-school along tame ingdeng kep kecharli amumar atum satlang angthek tokdun. Karbi Anglong arlo prekjam lo charli ahem along 2023 abaha HSLC mate kep angdeng asatlang angthek pini Therepo niphai kethom arni pen pangchengpontanglo. Lasonsi Karbi Anglong ahempi Diphu rongsopi along tame kep angdeng kecharli amumar atum pen satlang angthek tokponlo. Govt Boys Higher Secondary School, DAV School, Govt Girls High School pen kechenglok prekjam adim along an sitame satlang angthek tokponlo. Lasonsi Nijang Karbi Anglong ahempi Hamren rongsopi along tame Hamren Govt Higher Secondary School along kadokave bang 464 pinso so-arlo aphai pensi High School Leaving Certificate thihek pen HSLC asatlang pini pen ketok pangchengponlo. Non la, non ketokbom laso Hamren Govt Higher Secondary School Examination Center along nelitum aphai longponlo, kadokave 464, 464 aphai longponlo. La-an angbong pen bang throksi atum abangke alangtum keso ke-un-e lone, mate koson pen lone, kebeng kephan nelitum chindet, setame alangtum abangke ladak exam nangtokdun longledetlo. Lasi non exam, examination hall along kelut long aphai kelong lake bang 457 ansi longponlo, lapen pinso aphai lake bang 224, ladak along banghini abangke absent detlo, mate examination ladak nangchetong longledetlo, lapen arloso aphai lake bang 233, laso along bang pho abangke ladak exam nangtong longledetlo. Halapu Duarbagori constituency angkang Deithor Higher Secondary School along tame HSLC asatlang tok pangchengponlo. আহিছে। এতিয়া কিমান এবচেণ্ট আহে সেইটো আমি নাজানো। হয়, হয়। গতিকে আমি গোটেইখিনি প্ৰিপেৰেশ্যন ধুনীয়াকৈ কৰিছোঁ। খুব ভালকৈ পৰীক্ষাখন হৈ যাব বুলি ভাবিছোঁ। কাৰণ আমাৰ এইটো বহুত পুৰণা চেণ্টাৰ, 94ৰ পৰা আমাৰ মেট্ৰিক চেণ্টাৰ চলি আছে। গতিকে এটা সন্মানৰ কথা আছে। গতিকে আমি নিয়াৰিকৈ আমাৰ ইয়াত আমাৰ কমিটি মেম্বাৰসকলো আহিছে, প্ৰেচিডেণ্টো আছে ভিতৰত। গতিকে তেওঁ কিবা মেনেজমেণ্ট এটাত আছে, গতিকে আমাৰ ধুনীয়াকৈ হৈ যাব। সকলোকে এইখন চেণ্টাৰ কেইখন স্কুলৰ পৰা আহে, ছাৰ? 16খন স্কুল আছে আমাৰ। News report, Karbi Anglong Live.